Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ma nafa'al qalba syai'un misla uzlatin yadkhulu biha midan fikrah. Ma nafa'al qalba syai'un misla uzlatin yadkhulu biha midana fikratin. Tiada memberi manfaat akan hati sesuatu yang seumpama menjauhkan diri daripada manusia, yang masuk hati dengan dia kepada medan pikir di dalam segala haqaik. Hati adalah merupakan tempat untuk lahirnya sinar iman manusia, dan segala sesuatu penyampaian yang menyangkut dengan larangan dan dengan perintah, lahirlah kepada anggota menjauhi pada larangan dan bak anggota mengerjakan, dikarenakan karena adalah pantulan dan keyakinan até. Lalu até nyan hana sapeue na kira-kira manfaat, hanya nyang leubeh rayeuk manfaat keu até, lalu kila keu até nyan, nyan leubeh rayeuk manfaat, lalu juga akan nampak lahir bak anggota, adalah di antara laén memang na manfaat, na manfaat, tapi nyang laén, nyang leubeh rayeuk manfaat keu até adalah uzlah. Menjauhi bék that lam kawan, nyang deungon geutanyoe lagée nyan menjauhi, tapeujareueng that bék na lam teumpat ramé, maka sama dengan bak watée nyan lahirlah untuk teumpat mulai untuk memikir teuh nyang sebenarnya. Na telepon tu. Ya. Ya. Salah saboh daripada untuk ureuëng Aceh kheun beuna até. Salah saboh daripada pemikiran jih han terpikir kepada teuh nyang leubeh manfaat dan meutinggai meularat. Han terpikir atra nyan seulama até nyoe galom teusinar dan até nyoe meyakini sesuatu. Ubat nyang paleng manfaat untuk até, sehingga dengan manfaat ubat nyan jih ubat nyang mujarab, ubat nyang paleng mujarab kepada até adalah uzlah. Uzlah nyang paleng manfaat keu até. Artinya, daripada segala ubat-ubat, ubat-ubat yang menyangkut dengan ubat até. Hana si ubat sakét teumpat iduek sinar. Nyoe kon ubat até, ubat até keunong liver nangku. Ubat até nyang di dalam até nangku. Hana saboh teuk nyang paleng manfaat keu ubat até, yaitu daripada uzlah. Kesimpulan, uzlah daripada manusia merupakan salah saboh daripada ubat nyang paleng jroh untuk manfaat memperbaiki até. Sebab adalah dengan até nyang ka bersih, dengan tauzlah diri daripada manusia, maka dengan sendiri jih, dengan barang nyan, geutanyoe mulai tamong dalam midanun fikrah. Artinya, dengan karena ka tapajiôh droe ngon manusia, mulailah untuk dan memang untuk taneuk pike-pike lé geutanyoe teuh nyang manfaat dan teuh nyang hana manfaat. Sebab salah satu daripada untuk kira-kira hana terpikir teuh nyang leubeh untông dan teuh nyang rugoe, apabila geutanyoe selalu di dalam hana uzlah. Keujeuet salah satu daripada penyebab nyan jeuet keu pokok dalam bab sufi, lahirlah teumpat uzlah dengan kira-kira umum, lahirlah dengan uzlah khas. Uzlah umum geutanyoe dalam lamkawan ureuëng, tapi hana padit na mengikut dengan aliran keu peuna ramé-ramé. Ha, itu kemudian uzlah khas adalah tamong di dalam khulwah. Tamong dalam suluk, tamong dalam khalut. Nyoe semua jih adalah dengan masa nyang ka geutentukan lé aturan sampai 40 uroe. Nyoe disebabkan pakon? Supaya nyak lahir sinar até. Apabila até nyoe ka bersinar, maka bak watée nyan salam, terpikirlah segala barang nyang leubeh manfaat kepada até. Meunyoe nan, lam masa khulwah, lam masa suluk, lam masa nyan keuh roh meupike kepada teuh nyang manfaat, akibat daripada terpikir teuh nyang leubeh rayeuk manfaat, maka dengan sendiri jih, deuh teubiet di dalam suluk, Meunyoe na perubahan sama dengan na meupike teuh nyang leubeh manfaat. Lheueh tateubiet cuma hana sapeue na pih nangko. Tertanda jih hana kesan. Ka. Hana kesan. Tamong lam mesin cuci nyak gleh, ente teubiet kesan nangko. Sama dengan kan hana gleh nangko. Kemudian nyoe geukheun uzlah khas. Adapun uzlah am, geutanyoe lam kawan tapi bisa jadi uzlah. Geutanyoe lam kawan. Ketimbang adalah pisah diri lam kalangan manusia dengan pisah diri ente sidroe, nyoe leubeh rayeuk kesan ureuëng ék pisah diri lam kawan. Umpama, hinoe tinggai di Aceh, ente buleuen puasa hana jak pat jak jeuet ie, itu rab biasa. Sabab? Sabab? Hana meukat nangko. Pi meunyoe Medan sempat han geujeuet ie lam puasa, tanda nyang cap ureuëng. Lam kawan hana puasa, ie puasa sidroe. Ha, soe kong sinar iman, sinar até, kong ureuëng jih nangko. Pakon lam kawan ramé, tiga nyan han teupeungaruh dengan peue laén, tapi teupeungaruh dengan aturan nyang kana keuteuntuan. Itanyoe memang dengan keuteuntuan cit, teuma nibak ho tajak, adak tajak u laén hana pat pajoh bu, gét tapuasa nangko. Bisa jadi bian. Nyoe nan piôh lam teumpat khulwah, itu memang ya. Tetapi hana tamong lam khulwah, tapi gobnyan han menyempu dengan alam nyang lagée nyan teubeuh. Nyan leubeh gét. Lheueh kureueng nyoe nangko. Gobnyan lam kawan, tapi han dibawa lé arus kawan. Gobnyan dalam alam kuto, tapi gobnyan sidroe geuh han keunong lé hok nangko. Nyang jarang nangko. Nyang keumeunang baik dah sedar nangko. Barangkapeue bentuk dengan takheun adalah uzlah daripada manusia, nyoe neupeusalah saboh daripada contoh nangko. Artinya, péng meutamah tetapi ibadat bak sot. Artinya han teupeungaruh ngon jih. Demikian pula urusan leubeh luwah tetapi ibadat han terganggu. Demikian pula rayeuk ubé rayeuk tapi iman hana terubah. Ha, nyoe nan barang nyang leubeh rayeuk kepada manusia adalah yaitu uzlah daripada manusia. Karena apa kon dengan uzlah nyang lagée nyan, geutanyoe ka mulai masuk dengan sabab ta uzlah, ngon sabab tapajiôh droe ngon manusia, peue atra nyang akan lahé, peue atra nyang akan nyata bak geutanyoe, nyatalah bak geutanyoe, yaitu midanu fikrah. Hana that tapike keu peue laén, pike keu droe pat teuh. Peue atra, kiban naseb, di na treb udeb, peue atra nyang manfaat singoh. Nyang tiga. Nyang keudua, daripada hana sapeue na laén, leubeh gét kadang-kadang dekat. Persis lagée lam bab puasa. Lam bab puasa, teungeut ureuëng puasa ibadat. Teungeut ibadat nangko. Artinya, daripada. Apakah gét teungeut bak ureuëng puasa ngon beuet Quran? Bék ngon nyan tabandeng nangko. Bék tapike enteuk meunan hana beuet Quran, gét teungeut ngon beuet. Bék ngon nyan nangko. Ya, pakri cit adalah meunyoe lam kawan le-le gét teungeut. Ya, meunan makna jih. Ya. Ha, jadi inilah yang nangko, ma nafa'al qalbu syai'un, kemudian ma nafa'al qalba syai'un misla uzlah yadkhulu biha midan fikrah. Kalau nyan memang nyang paling ubat, nyang paling mujarab. Walaupun laén juga na mujarab, tetapi yang paling dekat manfaat bagah reaksi jih adalah memisahkan diri, uzlah diri daripada kalangan. Tiap-tiap uzlah tiada serta dengan pikir, maka tiada padanya dibilangkan. Kemudian uzlah ka na, lam kawan hana tajak, sapeue tajak, sapeue hana tajak. Tetapi enteuk hana tajak ka keuh laén pih hana tapike. Nyoe sama dengan lagée hana uzlah, gét tajak nyoe. Ngon kalangan ramé, lé geutanyoe ka tapiôh droe. Tapi leumah untuk toh nyang leubeh rayeuk ibadat manfaat kepada manusia, nyan pih hana nangko. Meunyoe meunan, uzlah adalah untuk seumike nyoe nangko. Adapun uzlah karena kira-kira kon karena nyan, maka hana gét. Minimal nangko. Minimal nangko. Geutanyoe ka teujadi saboh buet nyang mengakibatkan akan teujadi keaiban, umpama. Ka jatuh saboh buet, ngon buet nyan malée mata di tangieng nangko. Maka han teujadi tabiet lam kawan lé nangko. Tapeusiblah, tapeusiblah, tapeusiblah. Antée tapeusiblah nyan mantong peue na ujong jih. Meunyoe antée tapeusiblah nyan hana ujong sapeue pih, cuma dang-dang tajeuet teubiet. Sama dengan hana hai nyoe keuh. Tapi meunyoe tapeusiblah nyan leumah, brok lôn rupanya. Hana gét lôn rupanya. Antée teujadi lam keulanggan ramé memang hana jak ngieng mata ureuëng ramé. Ha, nyoe. Jadi meunyoe ka lagée nyan pakri, singoh akan teujadi lom, hana lé teujadi nyoe keuh. Pakon han teujadi? Kira-kira jih rasa teusisih geutanyoe deungon barang nyang ka teujadi nyoe. Inilah dan laén contoh nyang neupeugah lé Teungku, nyang bahwa uzlah salah satu daripada ubat nyang paleng gét. Meunyoe meunan, jalan neupeugah lé Teungku, uzlah ka teujadi, teutapi di gobnyan adalah maka ureuëng nyan uzlah deungon tiada pikir, neutuléh Teungku tiada padanya dibilangkan sama dengan lagée hana uzlah. Tiap-tiap pikir deungon tiada uzlah, maka tiada sempurna. Balek Teungku. Nyoe pajan ilôn beuleueng ibadat. Pajan meuteumé pulen, pajan meuteumé beuet Quran. Tawoe watée malam pih sigoe ngon runtok keudè Teungku na. Ha? Nyoe kalau itu keudè dalam meukat, dia bukan tawoe Teungku. Teuingat-teuingat pajan lôn beuet, pajan lôn beuet. Tapi di malam teuingat pajan lôn beuet. Sagai han jeuet tinggai lam kawan pih ni. Jadi bandua peue hana hi. Pike mantong pajan lôn beuet hana tinggai, pike mantong tinggai hana beuet. Nyan pih hana jeuet ngui Teungku. Jadi kesimpulan neupeugah lé Teungku adalah akan melahirkan medan fikrah disebabkan karena meunyoe nan kebiasaan terjadi, oh ka geutanyoe tauzlah diri daripada kalangan manusia, leumahlah nyang kira-kira mungkin pikiran nyang gét-gét. Ya, pakon meunyoe memang disinari dengan sinar iman. Maka tiada sempurna kejadiannya, maka yang memberi manfaat itu adalah berhimpun keduanya. Ngon kalangan ramé beupisah, kemudian ambil alih kepada putra yang lebih manfaat kepada geutanyoe. Kesimpulan, lam kawan pih hana, ibadat pih tan Teungku. Nyan agak Teungku. Ka semacam Teungku. Tapeuluah lom Teungku. Jak bak gotong royong pih hana, tetapi kira-kira jih meunyoe ureuëng na péng, tabi ié kawat jak pih meusigoe hantom Teungku. Nyan ka meutamah gét Teungku. Tapi geutanyoe hantom tajak keu tadi ureuëng nyoe 50 droe empat péng jeuet ié ureuëng droe mandum. Nyan dah na tajak dua gét tu keu dah bupu Teungku. Ya. Ha. Buah bak geutanyoe lom Teungku. Ha, ente lheueh geumaba pih hana tajak, takirém seudeukah pih hana, kana macam tu kan? Ha, ya, nyoe kureueng gét Teungku. Ya. Pakri cit tajak, hana tamé sapeue, ka geuteupeue geutanyoe. Atau takirém seudeukah, geuteupeue sibok geutanyoe. Jadi hubungan antara geutanyoe ngon jih na manfaat. Maka meunan bandeng neupeugah lé Teungku, satu mantong hana teukumpul, nyoe hana manfaat. Kesimpulan pakon neupeugah lé Teungku uzlah, karena nyoe cok ateueh aghlabiyah. Kebiasaan Teungku. Kebiasaan, ha, meunyoe ka, nyan biasa ka gét Teungku. Biasa ka tabeuh-beuh ulée ngon muka ureuëng, nyan ka biasa ka gét. Biasa ka teubiet tutoe-tutoe, alheuh nyan ka meurasa malée pakri, nyan singoh ka jeuet teuingat. Alheuh Teungku, ka seb malée dua thôn kali ku, hai ngieng watée. Cuma meunyoe kira-kira jalan tersebut, meunyoe neubri peutunjuk lé Allah Taala. Meunyoe hana neubri peutunjuk Allah Taala, uroe nyoe kuta singoh gok kheun, singoh teubiet lam Teungku, peue meulông kuta Teungku. Pat ikan dik kuta ni. Nyoe hana saja ambil ubat lé Teungku. Ya. Maka dengan uzlah itu sejahteralah ia daripada segala makhluk. Dan dengan pikir itu lahirlah baginya hakaek. Maka bahwasanya hati apabila sunyi ia daripada khayal yang wahmiyah, maka tiadalah tinggal lagi baginya syok, melainkan dalam hakaek wujudiyah. Maka beroleh faedah ia mengetahui pada Tuhan dan pada takdirnya. Kemudian, kunci pertama adalah uzlah barang yang paling lebih raya manfaat untuk tersinar dan untuk terarif kepada yang gét. Maka dengan uzlah itu, kebiasaan selamat manusia daripada makhluk. Ngon sabab uzlah seulamat geutanyoe makhluk nyoe. Uzlah itu bisa jadi uzlah adalah badan, uzlah pikiran, dan uzlah perkataan nyoe. Seulamat nyoe. Jadi makna uzlah minimal harus keuhati-hatian bak meututoe nyoe. Itu adalah uzlah kata-kata. Uzlah badan, keuhati-hatian bak tangieng teupakat jak peue atra ujong. Lalu kemudian adalah uzlah yang nyangkut dengan kon perkataan, dengan perbuatan, tetapi uzlah dengan memang pergaulan. Tangieng lé ujong-ujong jih ngon pergaulan nyan peue atra nyoe. Sehingga sesudah dilakukan penyelidikan dan dilakukan pemikiran yang sempurna, meunyoe meunan meuteumeulah kesimpulan leubeh gét bék lôn jak lôn. Leubeh gét bék lôn kheun lé lôn. Leubeh gét bék lôn tutoe lé lôn. Jadi meunan uzlah bisa jadi uzlah daripada hana jak sama sekali, atau bisa jadi jak adalah dengan kon kira-kira cara yang lebih kriet. Tetapi adalah uzlah dengan bahasa nyang ék tajaweueb. Kuat that peugah ba lé geutanyoe, padahai geutanyoe kon ureuëng atra nyan. Tajam geutanyoe peugah huköm ngon ureuëng jeuet nangko. Tajam geutanyoe peugah politik ngon ureuëng rayeuk nangko. Tajam geutanyoe peugah analisa huköm nyang kira-kira peulaén ngon ureuëng nyang ka jeuet. Ha, sama dengan peukureueng mantong. Mana ada peukureueng, bék tajampu dalam ranah nyang hak ranah nyan rak buet gob nangko. Hei, tanyoe galak that jampu buet gob nangko. Ranah-ranah politik, tetapi geutanyoe ureuëng hana sapeue na leupah. Bék jampu tanyoe nangko. Bit tajampu eunteuk, bit beutôi takue nangko nyoe udeb tanyoe nangko. Pakon nyang ka teujadi nyoe dengan karena itulah terlalu, yaitu han uzlah droe bacut, maka droe nyan hana sejahtera daripada makhluk. Nyoe hana sejahtera ngon makhluk adalah sama dengan dijih uzlah daripada alam. Uzlah daripada lingkungan. Kemudian nyang uzlah yang menyangkut dengan hukum akan selamat, uzlah sama dengan dijih gobnyan sejahtera daripada khalek. Dua sejahtera nangko. Ngon makhluk geutanyoe sejahtera, ngon khalek geutanyoe sejahtera. Meunyoe uzlah geutanyoe deungon hana that nyang kon-kon hana le peue teututoe, hana peue le tadeungoe, hana peue tapeugah, sama dengan geutanyoe telah teruzlah, lalu geutanyoe akan selamat min khalek. Hana deungoe tutoe nyang brok, hana peugah tutoe nyang brok, hana kalon buet nyang brok. Sabab ka hana tajak, hana tadeungoe, hana tem sambong. Sama dengan geutanyoe telah sejahtera min khalek. Lalu kemudian hana roh geutanyoe lam tumpôk nyan, maka sama dengan taidrop geutanyoe pré niko. Ya. Dan adalah dengan pikir itu lahirlah baginya hakaek. Meunyoe meunan teuh lheueh uzlah mantong hana berpikir bunoe, karena bunoe jadi uzlah akan masuk dengan midan fikrah. Uzlah ka, tapi pikir hana, pakai mandum peue beuna. Uzlah keuntungan dan memang kelebihan akan tercapainya salam selamat minal makhluk ataupun selamat min khalek. Sedangkan adalah berpikir sesudah uzlah itu akan lahirlah baginya hakaek. Leumah teuh nyang nyoe teuh nyang kon. Artinya atra nyan leumah, pane, putra, sehingga hana teubawa geutanyoe ngon bayang-bayangan. Nyoe sabab maka hana lôn jak maka kon. Nyoe sabab maka hana lôn mita maka hana meuteumé. Nyoe sabab maka hana lôn kheun maka hana beutôi. Ka meunan nangko. Terbayanglah hakaek, makna-makna terbayang dengan hakaek nyang takali nangko di sinoe, maka bahwasanya hati apabila sunyi ia daripada khayal yang wahmiyah. Hana teupaham deungon basa teuh, deungon hana geutanyoe prasangka nangko. Hana prasangka nangko. Waham wahmiyah, barang nyang geutanyoe teujalok tapi kon tahkok. Maka bahwasanya até apabila sejahtera sunyi daripada khayal wahmiyah, maka bak watée nyan tiadalah tinggal lagi baginya, meunyoe hana tanyan lé, hana lé tinggal lam até geutanyoe sifeuet keraguan, hanya nyang tinggal dalam hakaek wujudiyah. Semuanya keuteuntuan atra lagée nyoe keuteuntuan Allah, hana meudaleh ngon gob. Lagée nyoe ka na toh keu lôn di Tuhan, hana roh ngon buet laén. Jadi sama dengan nyang droe buet segala sesuatu adalah Allah yang menentukan, tapi segala sesuatu teujalok wab gob nangko. Sesuatu adalah Allah yang nyatakan. Droe keuh pulen, droe keuh pulen, bak ureuëng pulen, uroe pulen, lagée nyoe. Itu pasti. Ingat, nyoe soe mé, soe boh, soe peujeuet, soe sabab. Nyoe wahmiyah meunan nangko. Jadi sama dengan dijih, apabila meusapat dua peue antara wahmiyah dengan yakiniyah, antara wahmiyah dengan hakikiyah, maka sama dengan pasti talo wahmi nangko. Karena nyoe adalah waham. Dan kemudian nyoe adalah kok. Jangankan waham dengan tahkikiyah, dan dengan tahkikiyah talo dan nangko. Waham leubeh rendah nangko. Waham leubeh rendah, di bawah 50 persen waham. Tapi kira-kira jih dan di ateueh 50. Ada meusapat dan dengan hakikat, dengan keyakinan, talo kan? Talo. Sang-sang ya nyoe nyang suci. Maka tapakai. Dia sama kheun, nyan ben pakai. Kaitong nyan namiet meunoe. Talo nangko. Payah ulang balik. Jangankan wahmiyah teutadu dengan hakikiyah, pucit kira-kira, dan niyah antai meurumpok dengan barang yang menyangkut dengan adalah hakikiyah, maka dia pasti akan talo. Meunyoe meunan, Deungon uzlah lé geutanyoe, tapikirlah segala sesuatu yang terjadi itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe adalah bicara. Lalu sesudah terpikir segala sesuatu daripada Allah Taala, maka lé geutanyoe apakah na peureulée tapeusibilah? Na peureulée tajaga? Nyoe that na peureulée tajaga niko. Pakon? Karena sesuatu yang ditentukan lé Tuhan itu hana deuh takalon, tetapi adalah nampak takalon melalui peue atra nyang dipeugah lé Tuhan niko. Melalui peue atra nyang dipeugah lé Tuhan. Ka lheueh taeu artinya ureuëng nyan tiek kulét pisang bak tajak nyoe ikeue niko. Mana tialok tu, nyoe Tuhan tiek niko. Nyoe niko. Tapi ngon jih payah tapeusibilah pakon, karena asai teutroh nyoe ka tiek kulét pisang niko. Asai ka meudirieng honda nyoe ka tiek labang teureuôh. Nyoe payah jaga niko. Ya. Pakon keu meunan? Karena droe buet itu minallah, maka sama dengan bék tapeudaleh keu gob, tetapi lahé buet nyang neupeugét lé Allah bak ureuëng. Meunyoe meunan, lé geutanyoe pakri, beu Allah tapeucaya sabab bék tatinggai. Ka meuteumé dua peue niko. Phon sabab tatinggai niko. Allah bék takeubah, doa bék tapiôh. Meunyoe takeubah meukleh-meukleh niko. Karena bandum buet Allah, keupeue nyang meudoa teuma lom niko. Bandum buet Allah, keupeue nyang mita teuma lom. Kan? Inan taboh Allah Taala, mandum ngon sabab, mandum ngon doa. Sama dengan jih, di na le sabab, di na le doa, tapi han berhasil. Ha, meunyoe nan, sapat-sapat teuk lé geutanyoe ban dua peue. Sama dengan lagée atra bunoe. Uzlah beuna, fikrah beuleumah. Ha. Kemudian uzlah nyan adalah sejahtera daripada manusia, makhluk, dan sejahtera pula daripada khalaik. Kemudian apabila ka tapeugét singkat geutanyoe uzlah dan ka berpikir, uzlah selamat daripada makhluk, berpikir lahé toh tujuan pokok. Karena até apabila khayalan wahmiyah ka gadôh, tinggai teuk dalam até nyang ka gleh deungon haqa'iq wujudiyah. Apabila ka gleh deungon até nyan haqa'iq wujudiyah, yaitu makna sesuatu itu adalah akan terjadi. Meunyoe dalam bahasa nyang ka deungoe, hana nyang akan terjadi, hana nyang akan, nyang ka jatuh, terkecuali dengan takdir daripada Allah Taala. Maka beroleh faidah ia mengetahui pada Tuhannya dan pada dirinya. Barô tateumé meunyoe meunan nyoe buet Tuhan. Meunyoe nyoe hana meudaleh ngon ureuëng, Tuhan takdir, Tuhan peujeuet, Tuhan keuteuntuan. Óh ka meuteumé atra nyan bak Allah Taala adalah buet Allah Taala, dan tateumé juga bak droe geutanyoe nangko. Tateupeue keujadian nyan bak Allah Taala dan tateupeue lom bak droe teuh. Peue bak droe teuh? Peue atra teujadi teuh. Teujadilah buet nyang hana mangat, teujadilah buet nyang reuloh, teujadilah buet nyang reuncana peuna ancaman watée ataupun buet nyang meumalukan. Beutateupeue nyoe keuteuntuan Allah. Alheuh nyan tateupeue sigoe teuk pakon, bisa jadi daripada dua peue. Bisa jadi karena geutanyoe salah dengan Allah, bisa jadi geutanyoe Allah untuk cobaan Allah. Nyan keumanan nangko. Até ka jatuh sakét, mama geutanyoe nangko. Dua peue leumah. Sakét nyoe Tuhan bri. Man pakon lôn sakét? Dua peue nangko. Muphom dua peue kan? Meunyoe kon karena wab meudaleh ngon ureuëng laén, deungon karena neupeuék deurajat lôn di Allah Taala nangko. Nyoe droe buet, tapi meunyoe bak geutanyoe bék leumah-leumah dua peue, meunyoe bak geutanyoe toh tok dah kok sapeue nangko. Ah, mungkin neupeuék deurajat lôn di Tuhan, nyan bék leumah nangko. Pakon karena desya nyang paleng le nangko kon deurajat ubeut nangko. Hama bahasanya hidup bak Rasul kan. Nyan peue atra jatuh musibah bak Rasul dum, nyoe bék teugambar karena sebagai kafarah lid dosa. Tetapi sebagai pengangkatan. Meunyoe tanyoe cok saboh. Artinya peue atra nyang ka jatuh watée teuh nyoe ka kira jih teguran Allah Taala keu lôn. Ka habéh nangko. Meunyoe ka teguran Allah Taala tegur, ka neutegur sigoe sama dengan mantong terima kasih untuk ukeue penuh dengan kehati-hatian. Dan adalah manusia dalam uzlah itu atas tiga bagi. Ha, kata dua bagi notoh geutanyoe kiban uzlah nangko. Ha, nyan meunurot nangko, nyang bicara itu uzlah. Cara ta uzlah pakri. Ha, meunyoe meunan, meunyoe makna uzlah én han tabeuet mantong hana tangieng cara jih, maka bisa jadi ék peubuet, bisa jadi han ék peubuet. Bisa jadi timoh tanda nyang sawa nyang na meunan. Tetapi tingkat adalah uzlah itu keuntungan. Tetapi cara geutanyoe pakri sama dengan agama geuyue uzlah, kiban ta uzlah, sigohlom ta uzlah, pikir geutanyoe nangko. Toh nyang kira-kira geutanyoe nyan uzlah. Maka kemudian pertama yang mu'tazil dengan hatinya, tiada dengan jasadnya, yaitu adalah hal segala orang yang ahli kamal. Nyang phon uzlah adalah itu uzlah dengan até. Kon, anjing, hana beutôi, hana gét. Ngon até hai tem nangko. Nyan uzlah dua macam. Tiada dengan jasadnya, hana banting tuleueng, hana kira-kira buang badan, hana iteubiet tutoe, hana sapeue pih. Cuma nyan nyoe soe, nyoe hal segala orang nyang ahli kamal. Na meuri ureueng kamal nyoe. Nyan kon, ureueng keurawa ni, iloh je ngui ba kon. Nyan peringkat kamal. Na muphom tu? Jadi, gobnyan lam kawan geutanyoe anu nyoe. Gobnyan lam kawan geutanyoe, tutoe nyan hantom deungoe geukheun, keunan hantom pernah geujak, dan kemudian kira-kira teukalon buet hantom pernah buet buet nyan nyoe. Tapi gobnyan sayang geutanyoe nyoe. Nyoe kamal nyoe. Nyoe lagèe nyoe kheun meunoe. Puasa lam kalangan ureueng hana puasa nyoe. Kheun ureueng nyoe kamal, nyoe makam tinggi nyoe. Ha. Ka satu. Dan kedua, muttasil dengan jasadnya, tiada dengan hatinya, yaitu tiada dibilangkan halnya karena berpaling ia daripada karunia Tuhannya. Yang kedua adalah kira-kira jih muttasil dengan jasadnya nyoe. Kon ngon até, lam até hana teupeue tu. Tuboh hana hinan sagai. Até, hana teuntèe niko. Mana hana teuntèe lam até, tateumé buet nyang ka tapeugah kon bak gob, bak nyoe beu raya buet nyan niko. Cuma pakon cit kon, karena ka iduek bak gob, meunyoe iduek bak lôn, até nyoe niko. Ya. Itu muphom niko? Hana muphom. Nyoe niko umat, kon mat pu. Mat Hafid nyang bacut kan? Kena teurimong aneuk miet niko? Na teurimong aneuk miet kan? Nah, niko, na teurimong aneuk miet. Man pakri na teurimong aneuk miet, keunoe kajak lôn peurunoe sabé kamé tika, bèk kamé sapeue, bèk kamé sapeue. Mungkin niko. Han niko, pasti tajak pendaftaran surat nyoe beuna, nyoe beuna, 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 beuna. Nyoe beuna nyang ka niko buka? Ya. Nan niko buka, terus keunan na aturan. Aturan teungku na? Na teungku. Ha, ada lé geujok dumpeue lé ayah jih meunyoe aturan teungku hai teurimong kiban niko. Teungku yudong hinan teungku yawa. Nan teungku pulang po terangkan teungku cok. Jek deungon ho geumé atra long ilong hana jadi udang lé jek keuneuk. Ya. Nyang dia ka uzlah aku, tapi nyatanya hai pula. Ha, nya, nyang keuneuk pula. Nya sama dengan ka uzlah, ka uzlah bak jih niko. Bak tanyoe beu raya nyang ka tapeugah hanjeuet niko. Ha, nya, nya. Nyang dua tiga nya belum kira uzlah. Ha, nyoe kan kon langkah kira tapi peue makam. Jadi bèk peugah lôn makam kamal. Makam rendah lah. Ya, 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 faham sikit niko. Ya, ya sufi niko. Ha, ha, kan tutoe ureueng biasa, tutoe ureueng sufi niko. Berarti karena ulôn ada jam seperti itu. Nyoe yang kedua. Yang kedua yaitu Mu'tazilah dengan jasad. Ha, tuboh sagai han. Kira sagai han keunan. Até aku, saya bukti tanya bak nyoe nan aku. Makum dengkan pakon, kana bakot, bagom, dari bak nyoe. Ka nyoe. Ha, nyoe keuh nyang kira-kira ureueng Aceh kheun hana lom tingkat kamal. Atau meunyoe bahasa Aceh nyang leubeh meurah lom, ie seumanoe ngon ie droe, keunan ureueng kheun. Ie seumanoe ngon ie droe keunan. Ada droe dipulang je nangkot. Pulang watèe tu. Ha. Nyoe adalah geukheun dibilangkan halnya karena berpaling ia daripada karunia hatinya, Tuhannya. Ketiga adalah yang muttasil dengan keduanya, ban dua peue hana nangkot. Ban dua peue meutulah, yaitu orang yang telah sunyi dirinya. Ban dua peue hana. Mana ban dua peue hana adalah ureueng nyang muttasil ban dua peue, tuboh geuh hana, pikeran até geuh hana. Tuboh hana, até hana nangkot. Ha. Nyoe nan, nyoe tingkat pakri. Tuboh hantom taeu keunan, lam até, até geuh pih hana nangkot. Nyoe na meunan meutulah nangkot. Ha. Na tom roh droeneuh nyan bak buet nyan hana. Lam até, na, dak meunan ka na meujanjian lagèe watèe, nyan pih hana ureueng nyan nangkot. Ha. Ha, jadi meunyoe nan, geutanyoe po trang uzlah, kiban dari peugöt. Ha, pih angén lé, kiban geutanyoe nangkot. Jadi, dengan demikian adalah yang paling pertama, ureueng sajan, tetapi kira-kira até geuh sagai kon, pakon. Dikarenakan ék peusiblah barang salah han teupeungaruh deungon barang nyan, ban dua peue kana bak droeneuh nyan. Ngon atoran insya Allah ka sempurna, deungon kira-kira lingkungan kana. Ha? Adik geuh na nyang kira-kira keunong ancaman brat that kah pulen ngon Rasulullah ngon na nyoe. Keu umat nyang hana, keu umat Rasul nyang kira-kira berbeda cara ngon Rasul. Padum geuh nyang merupakan ancaman nangko. Ha. Pakri cit. Ha. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hana jiteupeue. Dan jiteupeue pane lom lom. Ya. Ha, ka tiga. Nyang keudua, takalon sikap Rasulullah. Ha, kafé dak beurangkajan, göt peue hana göt? Hana göt beurangkajan. Antée imé jeunazah kafé Nabi pun beugöt. Neudong kah? Hana kheun sapeue, hormat. Kon hormat kafé nangko. Hormat peue jih? Hormat manyét nangko. Ya, berarti Rasulullah hormat kafé nangko kan. Hormat manyét nangko. Keu hormat kafé nangko. Ya. Hai, meunyoe göt kafé ngon kafé, keunan semacam tu. Semacam kafé hai patéh aturan Tuhan, semacam kafé peugah droe Tuhan, ya. Nyang keu göt kafé hana patéh aturan Tuhan. Ngon kafé peugah droe Tuhan, ya. Ha, nyang keu kafé dari kafé, kafé, tapi na leubeh kureueng. Ha. Lagèe ureueng brok nangko, ban dua brok. Teuma mita göt jinoe pat donya na göt nangko. Ban dua na göt nangko. Teukeudi calon dua droe, nyoe sidroe jih sidroe, toh göt, ban dua na göt. Peue cit hak tanyoe nangko? Tapiléh toh nyang kureueng hana göt. Karena piléh nyan aturan, nangko hana tapiléh hanjeuet. Bèk tapiké nyoe ban dua hana lôn piléh, pokok karena nyoe ilôn nyan buet jih hana göt. Meunan taneuk preh pajan göt, ngon kiamat han göt, kecuali meunyoe na pemilu, dan treun Nabi Isa dikeue nangko. Ka tapiléh, toh tapiléh, lam dua hana göt nyan toh nyang cok nyan ke. Ha, sudah. Kemudian, dan adalah bagi pikir itu atas tiga martabat, ya, supaya masing-masing punya kelas yang mengkleh. Uzlah na lhèe macam, pikir na lhèe macam. Sedangkan beurangkat bunoe, ma nafa'al qalb syai'un misla uzlah, kemudian teutroh keu dan midanun fikrah. Masing-masing punya ketentuan. Pike na lhèe macam, uzlah na lhèe macam. Kemudian pertama orang mubtadi. Yang pertama berpikir adalah tingkat geutanyoe phon. Dan yang kedua adalah orang yang mutawassit. Dan yang ketiga adalah orang yang muntahi. Nyoe nan seumike aneuk miet ngon seumike ureueng muda, ngon seumike ureueng tuha beda nangko. Nyoe beu-ék nangko. Ikah ka mubuet kon lagèe gob pike, soe jih nangko. Aneuk miet, meunyoe aneuk miet jih kheun peugah kon lagèe lôn pike ka pike ikah, kon jih nyang salah. Soe salah? Mak salah peugah kon lagèe lôn pike kah pike. Nama mantong aneuk miet nangko. Duna seumike dan aneuk miet ka göt nangko. Até damé bak geutanyoe golom jih pakèk nangko. Jadi, fikrah adalah bergerak até nangko dalam sagoe nyoe. Ureueng nyang barô phon-phon keuneuk woe bak taat, duna geuseumike ka payah tabeuet jaroe. Ureueng nyang ka lanjut bacut di dalam taat, duna geuseumike ka payah taakui. Droeneuh nyan adalah tokoh agama dan teungku ka tuha, mantong ka lagèe nyang geuseumike, nyan ka kureueng. Jadi, pakri cit seumike geutanyoe nyang ka mutawasit, bèk lagèe teupike adalah mubtadi. Seumike ureueng nyang ka muntahi, bèk tacok lagèe pikeran mutawasit dan muntahi, mana mubtadi. Jadi, tingkat jih adalah pemikiran itu sesuai dengan ureueng. Meunyoe geutanyoe ibtida mubtadi, nyoe mubtadi nyoe hana meucéh kira-kira ureueng mubtadi aneuk miet, aneuk miet tajhizi nangko. Mubtadi di dalam taat, mubtadi dalam ilmu, mubtadi di dalam, itu masih sama mantong nangko. Ha. Sidroe ureueng lahé umu 45 barô meuli geujak beuet-beuet. Tanyoe umu 18, kalau dayah tinggai umu 40 barô tawoe nangko. Nyan bèk saban pike tanyoe ngon ureueng jih nangko. Meuhai khem gob nangko. Ureueng nyan rendah bacut, tapi seumike jernih. Itanyoe ubé raya, seumike hana göt nangko. Ha, nyan sama dengan talo tanyoe ngon ureueng jih nangko. Kemudian inilah makna jih nyang keulhèe adalah orang muntahi. Man kiban tingkat nyang toh na seumike muntahi, na seumike mubtadi dan mutawasit, maka yang mubtadi itu yaitu tafakkur ia dalam mengingatkan segala fi'ilnya yang jahat supaya menyesal ia dan hendaklah mencita-cita tiada kembali kepadanya, karena bahwasanya orang yang tiada tobat baginya tiada amal baginya. Mubtadi takheun nangko, aneuk miet. Tapi lagèe geutanyoe kheun aneuk miet ka kira-kira mantong ka lheueh dua boh S ngon sikula. Soe aneuk miet sikula, umu ka lheueh 35 nangko. Ha, aneuk miet beuet. Padi ka 20 thon lam dayah. Aneuk miet beuet payah takheun Teungku. Jadi tingkat mubtadi bak takheun aneuk miet bunoe sang-sang na banyak. Kon Teungku. Tingkat seumiké mubtadi dan adalah yang mubtadi itu yaitu tafakur ia, ureuëng nyan geuseumiké, peue atra tingkat seumiké, geuingat sigala adalah buet geuh nyang ka u likot, supaya pakon menyesal dan hendak rencana hana lé kembali. Ha, nyang seumiké mubtadi nyoe. Nyoe ka usia geutanyoe bak padit, bervariasi usia. Na nyang ka 60, na nyang ka 70, na nyang baru 30. Nyan 30 tapeutrön laju, nyang umu 30 peutrön ju 15. Dari umu 15, 16, 18 hingga 15 thon lôn peue na buet. Nyang ka umu 70, ék laju daripada 15, ék 70, 55, peue atra na buet. Geutanyoe mutawasit baru na umu 50, dari 15 ke 50, 35, peue atra na buet. Nyan nyang mubtadi. Man meunyan pih hana, berarti kon mubtadi Teungku. Miyueb lom Teungku. Ha, jadi, tingkat geutanyoe paleng han seumiké, seulama lôn mantong gohlom peue atra buet, ada kala nyang menyangkut geutanyoe bainahu wa bainallah, antara nyang menyangkut geutanyoe deungon baina manusia ngon manusia. Yoh putik lôn peue na buet. Meunoe, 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 meunoe ngon Allah. Yoh putik lôn peue na buet. Meunoe, meunoe ngon aturan Allah. Yoh putik lôn peue na buet. Lagée-lagée nyoe kira-kira ngon lingkungan manusia Teungku. Nyan na sadeue Teungku. Nyan deue? Droe ngon Allah deue. Jadi tingkat geutanyoe mubtadi, tergambarlah masa udeb nyang ka lalu. Adakala masa udeb nyang lalu geutanyoe deungon Allah sebagai Khalik Po teuh, adakala masa udeb nyang ka lalu antara geutanyoe sesama manusia. Artinya, tapeugét evaluasi hablum minan nas dan hablim minallah nyoe. Ingat, ban ka teuingat barang nyang ka na geutanyoe nyang ka u likot, keupeue tapeugét, buet bék teugama-gama, peue atra, ban dua peue memang teugama. Nyoe gét teugama. Yoh muda kon peue atra sampoe nyoe hat. Brok teugama dari sampoe nyoe hat. Lalu nyang geuyue ingat kon ban dua peue. Ban dua peue memang teugambar, teupeugah raya udeb. Nyang geuyue ingat sapeue sagai. Ubena keusalahan gata nyang ka u likot ka ingat, walaupun ubé ôk. Ubena buet gét droe nyang ka u likot bék ka ingat, walaupun ubé raya. Nyan keuh bak nyoe. Yoh umu 20 nyoe lôn sumbang, yoh umu 21 nyoe, yoh umu nyoe. Nyan keuh ingat deungon. Tapi yoh umu nyoe ubé ôk ri. Yoh umu 25 na nyoe lam thon puléh nyoe cut, nyan geuyue ingat. Jadi sama dengan geuyue ingat keusalahan walaupun ubé ôk dan geuyue tôb ingatan teuh keubajikan walaupun ubé raya. Baca tabuka kebaikan yang dalam pribadi yang kena tapeugah bahawa dalam hati kecil kebayang sesuatu suatu. Kan, han geubi ingat-ingat le that, sehingga meunyoe le that, kira-kira meunyoe duek lôn ibadat lôn ka, takot leumah nyan teuh Teungku. Tetapi taingat le that ibadat lagée putik kon neusiblah lé Allah Taala untuk syukur, alhamdulillah. Itu boleh Teungku. Tapi nyan keuh bak tapisah nyoe nyang hai. Taingat teuk mulai phon usia lôn buet teungoh sekolah nyoe, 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 nyoe. Habéh sikula hana sapeue, hana sapeue, hana sapeue. Sama dengan alhamdulillah neupeulara lôn lé Allah Taala Teungku. Tetapi leumah pula. Di teungoh-teungoh nyan peue atra nyang na Teungku. Ya. Amal khair geutanyoe teupeubuet tugoe. Tetapi pada satu saat, orang yang pernah kita berbuat baik, mendalimi, rhot ingat pih lam perasaan rot jih, nyan lôn bantu droe lagée nyoe. Tapi sidroe hana berhadapan. Tapi ka lagée nyoe gitu, lam perasaan. Meunyoe ngon tasawuf han geubi. Han geubi. Pakon han geubi? Karena sama dengan bak watée tabantu hana ikhlas. Minimal hana ikhlas nyoe lôn bantu kon taharap jibantu keu lôn. Tapi ada jih bék ibi sakét dong. Pat bukti nyoe meunan, enteuk deuh ureuëng nyoe Teungku. Watée nyan hana deuh. Tapi ban leumah ureuëng nyoe teunang, pakon keu jeuet ureuëng nyoe leumah Teungku. Sawai leumah ngon na Teungku. Dengan kata lain, peue atra nyang deuh, peue atra? Peue atra nyang na Teungku. Nyan Teungku. Ya. Peue atra nyang deuh, nyan keuh nyang na Teungku. Mai lôn hana lam até keu lagée nyoe, cuma beusama nan keudeh. Meunyoe hana pane deuh. Ya. Adak kon gaib, kira-kira jih. Ada neuk kheun gadôh ngon gaib, masa bawah cit, ha? Ha. Tapi geukheun hana ikhlas. Nyoe masing-masing jalur. Nyoe jalur teungku nyoe, nyoe jalur nyoe. Jalur nyoe adalah ikhlas untuk na pahala. Untuk sah ibadat. Jalur teungku fuqaha ikhlas untuk na pahala teungku. Ha, masing-masing jalur jih. Ha, satu. Apabila geutanyoe menyesal ateueh pekerjaan nyang ka lalu, maka hendaklah ia mencita-cita tiada kembali. Nyoe ka geucok jalur tobat. Nyang pertama, rencana bèk gisa lé bak nyan. Pakon keu meunan? Karena bahwasanya ureueng nyang tiada tobat baginya, tiada amal baginya. Jadi, meunyoe meunan terus lagèe nyan, lagèe nyan, lagèe nyan sabe, sama dengan amalan geuanggap geutanyoe gohlom na ulôn pernah lakukan kerja amal, sebab jih pakon? Karena gohlom pernah melakukan penyesalan. Dan yang mutawasit itu tafakur ia di dalam segala nikmat Allah dengan kemurahan-Nya atas segala wujud-Nya. Ha, nyan ka keunong atra teungku, ya. Ha, tingkat seumiké ureueng mutawasit, ya, berarti sama di ureueng nyoe rab-rab han meuteumé keusalahan nyang fatal masa udép ubit. Rab-rab han meuteumé, dan ngeunoe han meuteumé, han meuteumé. Teuma keusalahan biasa-biasa, keusalahan nyang seulama putéh hana nangko. Han meuteumé nangko. Nyoe tingkat nyan hanya nyang meuteumé karena taat, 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 walaupun nah, maka geuistilah mungkin dengan nama ureueng mutawasit, maka di ureueng nyoe peue nyang geupike, tafakur ia di dalam nikmat Allah dengan kemurahan-Nya atas segala. Alhamdulillah. Saya kira keu siblah lôn lé Tuhan mungkin belah dalam masa lôn pun. Padahai lam masa pun nyoe leumo buet salah kemudian dan nak peunilai Allah Taala. Ingat, karena bak masa putéh tu dan mungkin buet, sahabat peubuet dan mungkin bukan kadang. Han jatuh putéh, laén juga putéh nyang seumayang ngon geutanyoe, tapi ureueng laén hana neupeulara lé Tuhan, hana teupeulara. Geutanyoe neupeulara lé Allah Taala sehingga geutanyoe hana teujeureumus. Maka nyoe kira-kira tafakur ureueng mutawasit. Nyoe ka ikhlas bacut nangko. Dan yang ketiga, yaitu yang muntahi, tingkat seumiké ureueng ka tingkat ateueh, yaitu tafakur ia dalam daqaiq al-ma'arif. Daqaiqul ma'arif ar-rabbaniyah, dalam daqaiqul ulumid dunyawiyah yang dengan dia masuk hati hadirat. Tingkat nyang keulhèe, yaitu tingkat ureueng nyang ka tingkat muntahi, tingkat ateueh, di ureueng nyoe peue nyang geupike, nyang geupike di ureueng nyan dalam haqaiqil ma'arif. Peue nyang ka teujadi adalah itu teuntèe keuteuntuan Allah Taala nyoe. Daqaiqul ma'arifir rabbaniyah. Artinya, kon barang teujadi. Karena di meunyoe ka teujadi itu droe buet, tapi neupeugah lé teungku nyoe daqaiq. Daqaiq kan peue kheun, nyoe bak ureueng peugah teupông seureuke, kan kali gayak keu seureuke lom. Haqaiq, daqaiq nangko. Haqaiq kira-kira breueh. Haqaiq teupông, daqaiq kali keunjek. Licin lom nangko. Ureueng Aceh beuet-beuet jameun peugah nangko. Haqaiq, ék manok nangko. Rit. Nah, licin. Campur hana pula laén nangko. Ék manok nyai pajoh nangko. Man, lheueh jih ék manok dum na licin, dah lheueh giléng lé jampok, di na seuketik teubiet licin nangko. Nyan bang keuneuk peugah. Ketika leukat ngon dari jeuet keu teupông, memang ka licin teupông. Tapi kon di teupông mantong, peuhalôh lom sigoe nangko. Nyan daqaiq nangko. Jadi sama dengan jih, pati dan inti nyang leumah nangko. Leumah bak ureueng nyan, peue nyang leumah? Bak ureueng nyan adalah nyang leumah, yaitu pati nyang neuteupeue lé Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon meunan, pakon meunan. Sama dengan lagèe nyoe lah ileumèe Allah Taala. Pakon teuma? Ha, segala sesuatu yang akan terjadi hanjeuet meugeser dengan barang nyang teupeue Tuhan. Ka, barang ka terjadi, umpama barang ka terjadi sama dengan sudah pasti ka lheueh na kudrah. Barang nyang ka terjadi pakon nyang han terjadi pasti ka lheueh na iradah. Barang nyang terjadi pakon meunan terjadi pasti dengan karena ilmu. Nyang meunan Allah ka neubi nyan keu lôn sama dengan karena dengan iradah Allah. Dan kemudian Allah neutem bri ék neubri keu lôn karena kudrah Allah. Pakon meunan neubi keu lôn lé Allah Taala karena lagèe nyan memang teupeue Allah. Neuteupeue lé Allah Taala lôn makhluk neupeujeuet dan neuteupeue lé Allah Taala keu lôn nyoe nyang akan neuyue. Maka troh bak tingkat nyan seumiké, nyoe ka teumasok seumiké daqaiqul ma'arifir rabbaniyah, pat demikian nyan dalam daqaiq ulumid diniyah, anu ulumid adalah laduniyah. Teumike tersebut adalah troh bak tingkat nyan, tetapi ka teumike nyan ka troh bak seuhaloh-haloh segala ulumin al-laduniyah. Nyoe ka kheun ileumèe laduni niko kan. Ileumèe laduni troh bak tingkat nyang teumike nyoe ka ileumèe meurunoe niko. Muphom ileumèe ka meurunoe niko, jeuet ka ngon beuet. Jeuet ngon bibi neubantu lé Tuhan niko. Ha, meunyoe memang itu sama dengan geutanyoe ilmu nyang biasa kon ilmu laduni, tetapi ilmu meurunoe niko. Jadi meunyoe ileumèe laduni, ileumèe nyang neujok lé Tuhan nyang kira-kira hana payah meurunoe, tapi biasa meurumpok ilmu laduni adalah dengan peutimang ilmu meurunoe niko. Ileumèe nyang tameurunoe ka tapeutimang, ileumèe laduni neujok lé Allah Taala niko. Meunan neupeugah lé Nabi, "Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam." Barang nyang ka neubi lé Tuhan teutem peutimang, neupeurunoe laén lé Allah Taala deungon barang nyang gohlom jeuet teuh. Peunghargaan nyang ka na teutem peutimang, neubi laén lé Allah Taala peunghargaan nyang gohlom troh watèe teuh. Nyan muphom niko nyan. Rahmat Allah nyang ka neubi Tuhan teujaga, neujok laén lé Allah Taala rahmat nyang kira-kira nyang gohlom teuteukat, gohlom na bak watèe nyan niko. Tapi balek nyan teucok mafhum mukhalafah. Meunyoe rayeuk nyang ka na hana tapeutimang, sama dengan jangankan rayeuk laén neubi, rayeuk nyan cok pulang. Nikmat nyang ka na hana syukur, bèk lé tamah laén, nyan cok pulang. Balek. Peunghargaan nyang ka bi lé ureueng hana tapeutimang, bèk lé nyang tamah laén, nyang ka na gadôh niko. Muphom niko? Ha, neubi lé Allah Taala saboh keulebihan bak geutanyoe, meunoe, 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 meunoe. Ha, ka neubri adalah bidang agama. Meunyoe ka neubri agama, kan ka neubantu. Ha, keunan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Nyang tanda geutanyoe ka neupeugèt keubajikan, toh salah agama neubi muphom niko. Nyang tanda ka neupeugèt keu ureueng gèt. Tapi dah lheueh jeuet keu agama, trôp iteumé niko. Iteumé, iteumé, iteumé. Nyang jeuet keu teusut luweue basa Aceh niko. Nyan bèk lé nyang jibi rayeuk ukeue, meurayeuk nyang ka na that jalé bi niko. Nyoe kaya ya niko. Karena ka teujadi u likot, pakon teuma hana yum lé, pakon hana yum lé niko. Ya. Até ka hana yum lé, bèk ateueh ureueng hana yum lé keudeh tamaju niko. Ateueh geutanyoe nyang gohlom keunong nyan pakri, meunyoe nan dak geulong pih kon mustahil akan teujatuh. Cuma taingat mantong, pakon hana yum. Karena hana peutimang. Meunyoe nan, meunyoe hana peutimang, hana yum. Meunyoe lôn hana lôn peutimang, lôn pih hana yum teungoh. Ha, itu leumah, leumah. Ha, sama dengan sudah kira-kira pikir ureueng tingkat ka watèe niko. Inilah yang kira-kira terpikir daqaiqul ulumid diniyah yang dengan dia, nyan dengan troh bak tingkat nyan teumike, akan masuklah mereka itu masuk hati ke hadratil qudus. Sama dengan nyan pemikiran gobnyan ka beutôi-beutôi adalah pemikiran nyang ka neukendali, nyang ka neuatô lé Allah Subhanahu Wa Taala. Kon dalam artian atra geutanyoe laén hana iradah, hana kehendak bak Tuhan. Kemudian, dan kata Syekh Junaid rahimahullahu taala, barang siapa menghendaki bahwa sejahtera agamanya dan istirahat badannya dan hatinya, maka hendaklah i'tizal daripada manusia. Syekh Junaid Baghdadi mungkin radhiyallahu an, droeneuh nyan neupeugah, na reuncana geutanyoe supaya geutanyoe bèk na gangguan, beuseulamat agama, supaya agama teuh bèk meu'mot, sejahtera agamanya, beuginya putra, maka dan istirahat pada badannya, agama bèk reuloh, ulèe teuh bèk gabuek ngon pakri, até bèk wéh-weueh pakri, maka hendaklah ia i'tizal daripada manusia. Habéh nyoe. Peue makna i'tizal bak manusia nyoe? Ka ibloe moto rumoh laén, ka ibloe nyoe. Bèk tapiké ibloe moto, pai cok péng, pai cok bloe ilong nyoe. Ha. Nyan hék that nyoe. Ka ni ureueng laén pakri bèk piké keunan nyoe. Meunyoe nyoe teupiké lé nyoe, beurangkajan hana puléh. Hana puléh hék, agama hana gèt, até hana piôh-piôh keuneuk teungoh-teungoh sidroe nyoe. Idéh pih ka seumeubeuet. Meunyoe seumeubeuet, sama dengan ipat bab lajih meuteumah laju aneuk miet kandit. Hana piôh-piôh sakét até teuh nyoe. Sama dengan peue pasal tu, moh laén meuteumah aneuk miet beuet, pakon rumoh geutanyoe hana deungoe nyoe. Buet geutanyoe, buet laén jalan, buet geutanyoe hana jalan, pakon geutanyoe pèt-pèt hana deungoe nyoe. Nah, ini kalau hukum, sép real geupeugah hukum nyoe. Sép real nyoe hukum. Ya. Ya. Tanyoe na tabeuet meunyoe lagèe sekolah, tingkatan-tingkatan tu. Ya. Tabeuet tinggal ka malém tu. Jadi sadar ureueng, ikhlas, tabah ureueng, tawadhu ureueng meunyoe bak ileumèe. Benar. Benar tabeuet, benar kana ileumèe. Jadi kita benar inoe kana tingkatan-tingkatan tertentu. Jadi ka malém tu. Jadi Sadar ureueng, ikhlas ureueng, tawadhu ureueng, nyoe ngon wab ileumèe. Kon. Ngon wab lah kon. Nyoe asar. Asar. Jadi meunyoe asar ilmu kon sama dengan asai ilmu asar keudroe. Asai ka na ileumèe beukah keudroe kon aku. Bandua peue nyang pemberian. Neubi lé Tuhan na ileumèe. Neubi lé Tuhan manfaat ileumèe nyan keu geutanyoe. Ileumèe na hana neubi manfaat sama dengan jih hana beukas. Han khudu', han tawadhu, han tapeue. Nyan na tiep kali tutoe cit tutoe nyang kira-kira tutoe angkuh meunurot teubiet nangku. Nyan sama dengan ileumèe ka neubi Tuhan, tapi hana neubi saboh teuk nangku. Walaupun memang keu kra-kra teuh. Wah, ngon kèe peue jak uji nangku. Ya. Nyan saboh sagai neubi Tuhan ileumèe nangku. Tawadhu hana neubi nangku. Ya. Taneukheun hana ileumèe, memang geutanyoe ureueng meuileumèe nangku. Tapi hana neubi tawadhu nangku. Jadi, antara nyan dua ni mutlak-mutlak, ya? Mutlak bandua pemberian. Ya, pemberian tu. Maka dalam doa kan hana Allahumma inna nas'aluka ilma mantong nangku. Peue cit na ujong? Hana Allahumma inna nas'aluka ilman wa rizqan, ka hana nangku. Na ujong nangku kan? Ilman nafi'a, ka hana nangku kan? Ya. Amalan mutaqabbala nangku. Kan sekadar ditém seumayang mantong. Beuna yum seumayang begitu nangku. Itulah ilman nafi'a nangku. Dan kata Syekh Junaid radhiyallahu rahimahullah, barang siapa menghendaki sejahtera baginya agama dan istirahat pada badannya bèk sakét até hana piôh-piôh, dan memang selamat istirahat juga pada badannya dan hatinya, hendaklah ia i'tizal daripada manusia. Bèk that pike buet gob nangku. Banyak urusan. Benar? Hai nyang keu lôn peugah. Tapike, ma ka lagèe nyan urusan nangku. Lagèe kam ka geubloe tanggai barô rumoh jih, ka geubloe bajèe barô rumoh jih. Geutanyoe teuneuk sabé nangku. Ureueng laén bloe bajèe barô deungon ureueng Aceh, kheun gob pajoh capli, pakon geutanyoe meuhim-meuhim nangku. Barô tapeugah pikeran, ka iganggu kira-kira rumoh tangga geutanyoe nangku. Nyan barô rumoh tangga geutanyoe hana iganggu nangku. Dan kata Ka'ab, oh, kami, kali. Dan kata Suhail radhiyallahu an, telah berhimpun kebajikan sekaliannya di dalam empat perkara nangku. Dan dengan dia jadilah ia abdal nangku. Yaitu lapar, jaga, diam, berkhulwah. Salah sidroe daripada syekh dan salah sidroe daripada ureueng nyang ahli bahasa dan ureueng jroh, yaitu Suhail radhiyallahu anhu sahabat, droeneuh neukheun, meusapat keubajikan ban-bandum keubajikan, meusaboh hana nyang tinggai. Peuet peue nangku. Lam peuet macam nyoe keuh meusapat keubajikan keuseuluruhan, pandangan gèt, dalam droe buet gèt. Di mata ureueng gèt, mungken di mata Allah juga gèt. Donya gèt, akhirat gèt. Peue peuet, peuet peue. Nyang peurtama, dalam peuet peukara, dan deungon dia jadilah ia abdal. Abdal nyoe ka tingkat makam watèe wali nangku ya. Wali syik ka abdal nangku. Syik makam keuramat abdal, syik malik wali rayeuk ka nangku. Bak ureueng ka troh peuet peue nyoe akan guru nyan neupeuteumpat lé Allah Taala makam jih droeneuh nyan makam aulia dan bahkan tingkat abdal, yaitu lapar. Oh, lapar bèk pajoh bu meuroe-roe nangku. Kon, bèk dumpeue na, nahan, teuma deungon jih bakri, hana that meuingat keu makanan. Istilah jih, kon karena adalah udép untuk makan. Tetapi balek, makan untuk hidup. Nyan ka saboh lé, saboh pun, saboh hana bak geutanyoe nangku. Geutanyoe adalah hidup untuk makan. Nyoe gohlom na nyoe singoh pat, nyoe gohlom seb singoh pat mita. Di ureueng jih makan untuk hidup mantong. Ka nyoe, asai ka na ka seb nangku. Ha, nyang phon adalah kon bak bèk pajoh bu, tapi artinya bèk peunoh lagèe kheun lé nafsu peue atra nyang na nangku. Ka saboh nyang hana bak geutanyoe nangku. Dan nyang keudua adalah jaga. Nyan pih hana bak geutanyoe nangku. Maksud deungon jaga nyoe bèk le jaga ngon teungeut nangku. Bèk le teungeut ngon jaga nangku. Muphom bèk lé teungeut geujaga Teungku. Nyoe geutanyoe nyang kana Teungku, soe lé teungeut geujaga Teungku. Lé teungeut Teungku. Hai lôn poh 12 lôn éh sabe, adak taban surot, taéh pih teungeut. Karena nyoe ubit seumiké keu nyang nyoe, gadoh pike pula éh teungeut kira Teungku. Ka sigoe. Nyang keudua, tiep goe geucukéh lé huköm bèk meunan, bèk meunan. Geutanyoe hana peuduli, berarti teungeut. Kon teungeut éh malam maksud nyoe Teungku. Bèk sampai hana taéh di malam Teungku. Artinya, ubit that keupedulian dan teuingat keupada nasib keu uroe singoh Teungku. Gadoh pike nasib nyang hana manfaat. Maka bandua po ka golom na, maka layak sekali bahkan bèk teukat lôn ka jeuet keu abdal Teungku. Ha, dan nyang keulhèe dia diam, hana lé peugah haba peulaén, lé zikrillah, zikrillah mantong Teungku. Itu iem Teungku. Hana dôh, hana dôh, hana gadoh, hana gadoh. Teuma meunyoe na hana geuseumeubeuet ureueng nyan. Ha, ka Teungku, nyoe seumeubeuet kon diam kira beuet Quran Teungku. Beuet kitab peurunoe ileumèe nyan kon diam Teungku. Dan nyang keulimong dan nyang keupeuet itu hana that kira-kira meujampu aduk ngon kalangan ureueng. Ha. Dan mita pat meusapeue arah han teumé Teungku. Ha. Maka patah teuh bak geutanyoe han meusapat bandua po keubajikan, yaitu keubajikan udép han meuteumé, keubajikan kira-kira lingkungan teuh han meuteumé. Sabab bak geutanyoe kira-kira hana teukumpul. Nyoe neukheun lé Syekh, neukheun lé Suhail bin Abdullah. Kemudian Ka'ab radhiyallahu anhu neukheun, barang siapa menghendaki bahwa sampai kepada kemuliaan akhirat, maka hendaklah ia membanyakkan tafakkur. Juga pike, nyoe tafakkur kon tafakkur kira-kira sesudah tafakkur. Ha. Walaupun dalam bahasa tafakkur sa'atah, sa'ah khairun. Seumiké siat leubeh gét daripada ibadat sithon Teungku. Jadi teuh seumayang tahe mantong meunan. Nyoe nyan makna jih kon Teungku. Kon nyan mantong, kon teukunok-kunok tok Teungku. Tapi adalah mengenang nasib nyang ka likot. Meunteue ujong bakri, tinggai penyesalan. Teuingat kepada kekurangan nyang ka likot, meunteue ujong tinggai untuk menyempurnakan. Huköm tinggai, ujong tinggai lakée meuáh bak ureueng. Itulah sebenarnya yang maksud dengan sesaat. Kemudian, dan kata orang bagi Abi Darda, "Mana amal yang terlebih afdal?" Neujaweueb lé nyan, "Tafakkur." Pakon? Karena demikian itu menyampaikan kepada makrifah haqaiqul asya. Dan adalah yang kedua membedakan hak daripada batil dan yang manfaat daripada yang mudarat, dan nyatalah dengan dia atas segala yang tersembunyi daripada afatun nafsi dan daripada ghararud dunya, daripada ghararud dunya. Kemudian adalah juga pertanyaan yang diusulkan oleh ureueng yang lain kepada Imam Abi Darda. Geutanyong, amal nyang paleng jroh, amal nyang paleng rayeuk manfaat keu geutanyoe peue atra? Neujaweueb lé beliau, tafakkur. Ingat, 'oh noe likot soe le keubaikan ngon keusalahan. 'Oh noe nyang ka likot peue atra na jasa lôn keu agama peue hana. 'Oh noe nyang ka likot peue atra nyang memang kureueng lôn ngon ureueng, ngon kureueng lôn ngon Tuhan. Pike nyan sabe-sabe Teungku. Sehingga meunyoe tapike nyang bahwa keu Allah peue atra nyang kana, memang keu agama peue atra nyang kana, beumeuteumé, kon dalam artian untuk kira-kira teusampaikan. Alheuh nyan pike sigoe teuk keukurangan peue atra na, meunyoe hana meuteumé manfaat keu agama, pasti meuteumé keukurangan. Meunyoe hana meuteumé manfaat geutanyoe dan taat kepada Allah, pasti akan meurumpok kira-kira jih akan kureueng dan hana taat kepada Tuhan. Kemudian pakon jaweueb lé Teungku tafakkur merupakan jalan yang paling langkah awal, karena demikian tafakkur itu geutanyoe akan diangkat, akan jipeutroh lé tafakkur nyan kepada makrifah haqaiqul asya. Ilée gata likot meunoe. Dan adalah dengan dua, antara lheueh troh bak tingkat nyan, ék tapeubedakan antara hak daripada batil, nyoe-nyoe jih kon, dan ék tabedakan antara toh laba dan toh nyang rugoe. Jadi, meunyoe nan tapike, nyang toh nyang manfaat, nyang toh nyang rugoe, nyang toh nyang memang na keuntungan dan toh nyang jeuet keurugian, ujong teuk meunyoe tacok rugoe atau tacok nyang hana manfaat, maka tatinggai barang nyan, tacok nyang laba dan tacok nyang manfaat. Dan bak watée nyan nyatalah dengan dia atas segala yang tersembunyi. Bak watée ka troh lagée nyan tapeugét peumikiran, bak watée nyan deuh bagi geutanyoe toh nyang kira-kira barokon hana leumah, barokon hana gét deuh, ngon teuingat-ingat deuh takalon, dan peue atra nyang aban tersembunyi daripada afatin nafsi, toh nyang jeuet keu peunyakét bak jiwa manusia, dan toh daripada kira-kira tipuan nyang udeb lam donya. Leumah deuh nyoe kon, nyoe kon, nyoe kon, nyoe kon. Oh ka leumah nyan kon nyang biasa jih pakri tahindari atau tajauhi. Tetapi, dari tapike-pike leumah nyan kon, tapi geutanyoe teutap tinggai bak thot, nyoe sama dengan adalah golom troh bak tujuan. Berkata Syekh Hasan Basri radhiyallahu an, Bermula pikir itu adalah cermin, itu adalah cermin engkau. Bermula berpikir itu cermin engkau. Lihatlah kebajikanmu daripada kejahatanmu, dan nyatalah dengan dia pula atas kebesaran Allah apabila engkau pikir dalam segala yang dijadikan, dan nyatalah dengan dia pula atas segala nikmatnya yang jali dan yang khafi, maka memberi faedah demikian itu kepada segala ahwal yang tinggi, yang telah hilang dengan dia sakit hatinya, dan berdirilah dengan sebabnya atas taat Tuhannya. Demikian pula Syekh Imam Hasan Basri, beliau neukheun, tapeugét analisa pemikiran karena bunoe tafakkuru ideh ma nafa'al qalbu min, hingga kira-kira jih midanul fikrah. Syekh Hasan Basri menyatakan lé beliau, peue atra nyang kata-kata nyang neukheun lé beliau, pikir itu merupakan adalah cermin engkau. Sama dengan meunyoe tatem teumikir lagée na kaca muka ikeue nangko. Meunyoe na kaca muka ikeue, anté talhôh, tentu meunyoe kemudian meureumpok kuta, maka ka mupat kuta. Meunyoe meureumpok gohlom padit na rapi, ka mupat nyang gohlom toh rapi. Ujong jih keupeue kaca muka? Keuneuk kalon na gohlom rapi, tapeugét, tapeurapi. Na nyang tapeugleh, na nyang mantong hana sempurna, tasempurnakan. Lalu kira meuteumé depan, depan rapi, depan sempurna. Kira-kira lagi hana, nyoe sama dengan jih rugoe lhôh. Man ngon peue lhôh? Lhôh adalah tempat pikir. Kemudian pikir itu adalah merupakan kaca. Demikian pula kira-kira kaca tempat lhôh droe. Apakah kaca jeuet keu alat lhôh droe? Punya syarat yang tertentu. Peue syarat? Peue syarat, ya? Nyang phôn bék kuta, bék kuta kaca. Nyang keudua, bék kaca nyang ubah warna ureuëng, kana nangko semacam tan ni. Dia tahu droe kena panyang di bek muka, nah, mana kalau lagi muka asli. Jengui nangko. Ha. Jadi pikir, pikir nyoe beujernih akal, pikir lagée droe buet lah nangko. Bék tiep kali tapikir, talhôh, talhôh, sabe leumah göt nangko. Nyan kon karena memang sabeutôi kaca. Salah, salah na beutôi nangko. Ri-ri nyang talhôh meuteumé göt bak nyoe sabe. Mubék oh hana meuteumé salah nangko. Ha, nyan sama dengan di jih kon karena nyan nangko. Nyan lhôh hana beutôi nangko. Karena meunyoe talhôh meuteumé salah, ha, nyan tanda jih ka nyoe dong bak kaca nangko. Kemudian apabila barang tersebut kira-kira jih merupakan anggota cermin nyan untuk talihat kebajikanmu dan kejahatanmu, itulah nyang lôn peugah. Ét umu nyoe tasurok likot, patoh salah, patoh salah. Salah meunurot agama, nyan meunurot agama beutôi? Beutôi. Meunurot agama salah? Salah. Meunurot nyoe lah beutôi? Hana beutôi. Ka meuteumé toh salah, toh beutôi. Amat watée ka meuteumé toh salah, toh beutôi, dan nyatalah dengan dia, dan nyatalah dengan dia pula atas kebesaran Allah Taala apabila engkau pikir dalam segala yang dijadikannya. Alheuh nyan tapikir deungon pakon meunan, pakon meunan. Kon nyan mantong meuteumé, terpikir pula pakon meunoe neupeugét lé Allah Taala, pakon meunoe neubi nyoe lé Tuhan, pakon makhluk nyan. Meuteumé pula itu adalah kebesaran dan keagungannya Allah. Kemudian meunyoe hana tapikir peue nyang ka neupeugét, kiban raya langét hana taméh, kiban manyang hana atap, kiban itu leumah pula lom. Dan nyatalah dengan dia pula, ngon pike nyan pula akan nampak segala nikmat Allah yang jali. Seunang, rayeuk, kaya, mudah, teungeut, ék pajoh, ék tem teubiet lé makanan. Nyan leumah mandum nikmat Allah. Dan teumasok leumah pula nikmat Allah yang khafi. Karena nikmat Allah Taala itu tetap leungkap le, adakala nikmatnya yang jaliyun, dan adakala nikmatnya nyang khafiyun. Nikmat nyang jali, yaitu tateumé na bu neubi lé Tuhan. Nikmat nyang jali, yaitu tateumé jeuet kira-kira tateulan item teu. Nikmat nyang khafi na nyoe makanan tapajoh. Kon na nyoe na. Ada tapajoh kuah keueung na nyoe capli teungku. Tapi na capli itu nikmat jali. Na nyoe capli itu nikmat khafi teungku. Neubi carông lé Tuhan malem, itu nikmat jali. Na yum carông nyan, na yum ileumèe nyan, itu nikmat jali. Ada peunoh nangko-nangko. Ha, itu na dua peue. Bisa jadi nikmat jali na, nikmat khafi hana nangko. Kan? Phon nikmat jali nangko. Asai nyang meurumpok ureueng meusidroe hana geutulak. Nyoe pulen ka macam empat cok. Pulen deungon pulen empat cok nangko. Asai lakèe geujok até hana ikhlas nangko, hana nikmat jali nangko, hana nikmat khafi nangko. Maka meuteumeulah nikmat bandua macam, adakala nikmat nyang jaliyun dan nikmat nyang khafiyun. Óh ka bandua peue nyan nampak, memberi faedah demikian itu kepada segala ahwal yang maha tinggi. Nyoe nan akan manfaat jih sikap cara hana manfaat kepada yang maha tinggi yang telah hilang dengan dia sakit hatinya dan berdirilah dengan sebabnya atas taat Tuhannya. Nyoe nan, peue atra nyang ka tapeugah u likot meuteumé, meuteumé, meuteumé kureueng, tahindari sehingga Allah Taala hana lé sakét até, hana lé beungéh, dan kemudian teralih kepada barang nyang ka gét, maka dengan nyan Allah Taala akan meurumpok ridha dan geutanyoe akan dikira ureuëng nyang taat. Tersebut dalam hadis bermula tafakkur sa'ah itu lebih baik daripada ibadat 70 tahun dan pada suatu riwayat 80 tahun. Inilah kata-kata yang tabicarakan bunoe leubeh rayeuk manfaat pike sigoe sét ketimbang dengan ibadat. Artinya, peue atra pike, kon tok pike nyang manfaat, tetapi sesudah berpikir, nyan lagée atra neukheun lé Syekh Hasan Basri. Pakon keu jeuet pike siat akan leubeh gét, karena muaranya pike akan dapat mengetahui kebajikan dan kejahatan, adakala nyang menimpa pribadi, adakala juga nikmat nyang dapat mengetahui, baik nikmat yang jaliyun dan demikian pula nikmat yang khafiyun. Ha, ha. Ha, kaji enak ni kan? Ya.